NPP. Hai janggi, hai janggi, NPP. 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 Conrad Sangma. Conrad Sangma. Conrad Sangma. Jangbo, jangbo, janggi hai. Conrad Sangma. Conrad Sangma. NPP. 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 Conrad Sangma. NPP. NPP. Conrad Sangma. NPP. Jimmy Sangma. NPP. Conrad Sangma. Jimmy Sangma. NPP. Conrad Sangma. Jimmy Sangma. NPP. Jimmy Sangma. Conrad Sangma. NPP. Jimmy Sangma. Dr. Conrad K. Sangma. Mandera·ako man·na kragipa an·chingni local MLA Pa Jimmy D. Sangma. Mandera·ako man·na kragipa ia area-ni nokma sordarrang, Tikrikilla NPP-ni Block President Secretary. Dake mandera·ako man·na kragipa Debragri songni nokma, Domesalgri songni nokma, dingtang dingtang gittimrangoni songrangoni re·bagipa nokmarang, sordarrang, songko nokko dilgiparang, ka·sarangni ma·gipa, pagipa, jong ada noabirang, aro dingtangmancha NPP party-na kaksi kam ka·gipa angni ripengrang. NPP! NPP! Conrad Sangma! Jimmy Sangma! Hai mitela sakantikon. Onti skang mangmang. Da·alo Meghalaya a·dok gimikna BJP-rangba ticket-ko parakatjok. An·chingni Tikrikilla constituency-ode Rohinath Rabha ingipa BJP ticket-ko man·jok. Uni gimin BJP ticket-ko am·paenggipa an·chingni Tikrikillaoniba gipinrangba gnang. Chinga iako mol·molna gita kusi ong·begen. BJP ticket-ko man·jaha. Uni gimin iano baditaba manderang Dormona Ch. Sangmana kam ka·pagiparang donggen. Haida na·simang kam ka·angkuaia ong·ode mikkangchi brangnaba donga. Uni gimin na·simangni miksonganirangko galwate ching NPP baksa ku·mongna gita da·alo chinga na·simangko mol·mola aro rimchaksona gita kusi ong·begen. Hai, ching baksa bakrime Tikrikillao NPP-san chiaijawa. Meghalaya a·doko bilsi 5-na sason ka·angkugen. Ia sorkari baksa aro Tikrikillani NPP baksa bilsi 5 krimkram kam ka·nani chinga NPP party-ni gita na·simangkoba ku·mongpaenga. Donggenchim ong·ode re·bae bakrimchina. Da·alo an·chingni gisepo mongsonggipa sokbagipa an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister aro an·chingni BJP party-ni India gimikni President. Kema ka·bo, NPP-ni President. Agan man·enjok mi okkriengaha, uni gimin kema ka·aibo ane. Mi cha·na amba somoi dongja. Amongrichi matchumangri dokachim cha·nan somoi dongbajajok. Jebongbo, an·chingni dilgipani ku·rangko an·ching knairangna. NPP dolni Tikrikilla Block-ni President Pa Walseng Sangma, mandera·ako man·na kragipa Tikrikilla constituency-ni MLA aro NPP-ni candidate Pa Jimmy D. Sangma, stage-o ang baksa dongpagipa party-ko dingtang dingtang gadango donge dilenggipa pilak party-ni ka·rimskarang aro dingtangmancha ia somaini bako ia dal·begipa meeting-o bakko ra·na dingtang dingtang song aro dingtang dingtang polling station-rangoni sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jong ada noabirang aro angni pilak ka·sara ripengrang. Iakon mikrontangchi nikna nanggen, nina nanggen, experience ka·na nanggen, ine bisongni dabiani gimin da·alo anga gariosa re·baha. Aro da·alo re·baeming anga an·tangan da·alo ia area-ni neng·nikanirangko mikrontangchi anga nikna man·aha. Namen duk ong·a, ripengrang. Ia area-ko bang·a aro ru·uta bilsirangna galchipe donaha. Bang·a development-rangko nangchongmotenga. Ia re·anggipa bilsi bongani gisepo Meghalaya state-o je ramarangko re·anggipa bilsi 20-na skang tariahachim, uni ortode 2000 bilsioni 2017 bilsiona je ramarangko tariahachim Meghalaya sorkari, chong·motan Dr. Mukulni government, Dr. D.D. Lapangni government, aro dingtang dingtang chief minister-rangni government. Ia bilsi 17-o tarigipa ramarangna bate ia NPP government bilsi bongani gisepon chinga ramarangko da·alo tarie on·jok. Bang·a ramarangko chinga da·alo Meghalaya state-o chinga tarie on·aha. Na·simang ia AMPT road-ko niataibo. Ia AMPT road-ko tarina tangka paisarangko sanction ka·e da·o 90% kamrang matchotjok. Raksamgre to Anogre ramakoba via Jangrapara chinga crore 30-ko on·e sanction ka·eming da·alo ramarangko tarina a·bachengaha. Selsella Garo Adda ramana chinga crore 30-ko sanction ka·jok, kamrang matchotaha. Garobadha to Tura, ianaba chinga crore 15-ko sanction ka·eming da·alo ramarang matchotjok. 12 Mile to Chokpot area bilsi 50-na ia ramako galchipe donachim. Indiba ia ramakoba chinga sanction ka·eming, crore 50-ko sanction ka·e da·alo ramarangko tariengaha. Mebonpara area, ian Chokpot area-ni under-o ga·aka. Ianoba bisong dolongko nangeachim. Ru·uta bilsirangna bisong demand ka·a. Anga MDC election-o re·ange belo campaign ka·jok. Aro MDC election-o campaign ka·e anga manderangna ku·chaka. Na·simang angna MDC-ko on·bo. Anga Chief Minister ong·e, na·simangni ia dolongko anga tarie on·gen, aro na·simangni ia ramako anga tarie on·gen. Da·alo dolongkoba tariengjok, ramakoba tariengaha Mebongpara area-o. Unigimin ripengrang, da·alo na·simangni neng·nikanikoba anga an·tangan mikrontangchi nikaha. Anga suk ong·ja. Aro iako dingtangatna skani da·alo angni gisiko donga. Indiba iarangko chu·sokatna na·simangni public-ni jakosa ong·gen. Na·simang ku·mongode, ku·cholsan ong·e NPP party-na aro NPP party-ni candidate-na na·simang vote-rangko on·e biko cheata ong·ode, ia na·simangni miksonganirang chu·sokgen. Indake niatenga, saoba ia bike chabi platinianiko galahakon. Ka·sapae saoba gala ong·ode, ia angni jakoniko ra·ena man·gen. Uiatenga, saoba bike chabi galaha ong·ode, platinani chabi. Indakeming, ia chabi angni jako donga, angni jakoniko ra·ena man·gen, mitela.